Kevangji Phre achiklo niphai 29 Bhomkuru arni karlitang Pritom Singnar aphan kachikimo kechengsi aphan man ponpo. Bangso karli arni kachikimo ahut chepho chero pen kedanglok karlitang Pritom Singnar ajirpo ajirpi atum do-an setame kachetongdunpetji aphansi ahem asor atum pen kachopha padopon. Karlitang Pritom Singnar bangso pirthe pen kedamtang 2022 aningkan Phre niphai 28 arnisi bangso pirthe pen chevoijuilo. Karlitang Pritom Singnar kedamtang aningkan bike pen kedambom ahut ihum atruck pen kapatong ajoksi apran damjuilo. Karlitang Pritom Singnar Langchitung LP School alongsi ingdeng isi pen ingdeng pho an charlidunlo. Aphi ingdeng throk pen ingdeng kep an abangke Paklongkam High School along charlidunsi bangso school along pensi matric asatlang chepa-undunlo. Bangso aphi ingdeng 11 pen 12 anke Dokmoka Higher Secondary School alongsi charlidunlo. Alangli ingdeng 12 charlibom apor ahut kopai kelangno pen ajok lapuson akesung pen chetongsi bangso pirthe pen chevoi nangkoklo. Lasi alangli karjong chomrongme kedodunlong mesenji aphan alangli bangso pirthe pen kache-o ningkan isi kechok kachikimo arni donrap chepho chero jirpo jirpi atum anta kachetongdunpetji aphansi karlitang Pritom Singnar apo Bidya Sing Singnar, apai Phudang Teronpi lapen abong Mindarson Singnar, angjir Bochilin Singnarpi atum pen kachiningri padopon. Alangli rong lake Paklongkam Cherop Tokbi arong. Pini nelitum labangso nanglitum a-channel hoi pen la alohi aputhak nangparjupilo, nangpachethangpi tha pu nang-ihumri apot lasi chorolo nanglitum aphan. Lasi nelitum aso la kedamtang kan 22, Phre achiklo 28 Bhomta arni, labangso arni la Dokmoka hithi along accident lo truck patongphit labangso aputhak Cherop Tokbi arong, Paklongkam, karlitang amen lake late Pritom Singnar. Ningkan isi kechok, pini non nangleji Bhomkuru arni lo, lasi kadokave donrap jirpi jirpo lapente a-oso ajirpi jirpo kedo-an atum sitame la Bhomkuru arni abangke nangpachetong un-eji aphansi nelitum chophaponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.